Okay, welcome everybody, מ'האלט צום מאשין ט ו סעיף ג. איז מ'האלט דא אינמיטן אזוי, מ'האלט אינמיטן א דין אז א מענטש האט א, מאכט א אוהל, ס'הייסט ס'איז דא א עכטע אוהל וואס איז געמאכט להגן פאר די שמש, פאר די זון, דאס איז א עכטע, let's call it shelter, ס'איז געמאכט עכטע פאר א דאך וואס איז געמאכט געווארן פאר. און דאס איז אסור אפילו מאכסט אן קיין ווענט, און יעצט איז נאכדעם איז דא א וואנט וואס דו מאכסט וואס דו באנוצט דיך אונטער דעם, מאכסט א דאך וואס דו באנוצט דיך אונטער דעם, אבער נישט קיין עכטע כאילו דו גייסט אריין, אדער די קינדער גייט אריין, אדער דו שפילסט ממש אונטער דעם, נאר דו לייגסט זאכן ווי למשל שיך אונטער א בעט, דו בויסט א בויסט א בעט און דו לייגסט שיך אונטער דעם. אזא זאך איז די דין איז אז אויב ס'האט צוויי ווענט הייסט עס א געוויסע אוהל, און דעמאלטס דארפסטו מאכן, איז געשטאנען א היתר, קענסט מאכן פארקערט, וואס הייסט מאכסט פארקערט? א נארמאלע אוהל בויסטו ערשט די ווענט און נאכדעם א דאך, איז אויב דא גייסטו פארקערט, דו בויסט ערשט די דאך, דאס הייסט דו קומסט מיט א דאך האלטסט עס אזוי, נאכדעם לייגסטו אונטער דיין ווענט, דעמאלטס איז מותר, כאילו אז מאכסט א שינוי אין דעם, איז נישט דא קיין איסור חזל אויף א אוהל ארעי. יעצט גייט מען לערנען דא אז אויב ס'איז געמאכט פיר ווענט, איז דא א מחלוקת אויב ס'איז דא פיר ווענט, קען זיין דעמאלטס טארסטו נישט אפילו אויב דו מאכסט, דעמאלטס איז אפשר דא די איסור אפילו באנוצט זיך נישט אונטער דעם, אזוי גייט מען זעהן א מחלוקת. Okay, איז יעצט לאמיר לערנען כ ב, and if we have time, אם ירצה השם, וועט מען היינט רעדן וועגן אין סעיף ה א יסודות'דיגע מחלוקת לגבי א שירעם, א umbrella, לגבי א חופה, וויאזוי, וואס די היתר פון לייגן א חופה, ווייל א מענטש זאל מאכן הכנסת ספר תורה שביעית אדער איך ווייס וואס דארט, אדער זיין צו ער מעג עס אויסשפרייטן אויף די כל הנערים טלית וואס איז דא, אדער whatever די זאכן. איז מותר אדער אסור? Okay. כ'ווייס שוין נאר stationary איז מותר, okay. So ס'פשטות איז דא א איסור אז ס'קען אפילו נישט stationary. אזוי ווי let's say umbrella, everybody knows that nobody use umbrella right? לאמיר זעהן, לאמיר זעהן one at a time. לאמיר זעהן כ ב. סעיף קטן כ ב ווי די משמיר דופני התיבה איז געשטאנען דא אז דאס וואס איך זאג דיך אז ס'אסור דארף נאר עס האט דופני התיבה ס'הייסט ס'האט א וואנט. כתב הטז דאף די טור איסור ד' דפים מחוברים לאו דווקא. אפילו טז אפילו שטייט אין די טור אז ס'דא פיר ווענט לאו דווקא. היא דבמדרש הדרך להשתמש באווירה מתחת בהנחות מנעלים, לייגט שיך אונטער די בעט, כיוצא בזה, אסור אפילו כשיש לה רק שתי דפים, ס'האט נאר צוויי ווענט, בשני צדדים המגיעים לארץ, דבשתיים לבד חשוב אוהל ממחיצות. דאס אליינס איז שוין גענוג אז ס'ווערט שוין חשיבות פאר א אוהל, כלמם סי' ו' לענין חביות, וכן כתבו שאר האחרונים, אבל בשולחן ערוך דמתיר השולחן ערוך, אבל בשולחן, I'm sorry, דמתיר השולחן ערוך היא, אפילו כשיש לו מעט מחיצות, ואינו אסור אלא כשיש לו ד' דפים מכל צדדים כמו תיבה. א טיש האלט די טז אז בעצם איז עס מותר, ווען איז דאס מותר? נאר ווען עס האסט נישט קיין פיר ווענט, אויב עס האבן פיר ווענט איז אסור, וואס איז די סברה אין דעם? דאז חשוב אוהל בהנחת הדף מלמעלה משום דבלאו הכי סתמא אינו עומד להשתמש באווירה, ועל כן צריך שיהיה לו ד' דף מכל צדדים כמו תיבה דאז ראוי להשתמש באווירה, אין אנדערע ווערטער די טז האלט אז ווען עס איז דא פיר ווענט אויף א טיש דעמאלטס איז אזא שטארקע פלאץ, אזא שטארקע אוהל, אז אפילו מען נוצט זיך נישט מיט דעם, דיין פלאן איז נישט צו נוצן, איז א פראבלעם. מען האט געזאגט ס'איז נוגע sometimes פאר מענטשן וואס בויען smorgasbord טישן, so a lot of times they have these, זיי האבן די די. יא, זיי האבן אזא פארהאנג און מען פאקט דארט אונטער דעם אסאך זאכן, so דא דארף מען זיכער מאכן צו מאכן פארקערט. Around and around, עס זאל עס באדעקט וואס ס'ליגט אונטער דעם. So בעצם דארט איז מאכסטו א געהעריגע אוהל וואס באנוצט זיך זיך ממש אונטער דעם, right? און דו לייגסט זאכן. איז דארט דארף מען דארף מען אכטונג געבן אויף די זאך, אז מען מאכט לכאו' דארף מאכן פארקערט, דארפסט מאכן ערשט די דאך, איינער דארף ברענגען, אויב מען טוט עס אין שבת דארפסטו ברענגען די דאך ערשט, און נאכדעם דארפסטו מאכן די ווענט. יא, דאס הייסט אדער העלצער אדער די זאך ארום און ארום, depends וואס איז געמאכט געווארן פון. Most times they make usually before שבת, but if not. ברענג די דאך, די טיש איז דאך די דאך. Right, so די האלץ, די האלץ, די דאך מלמעלה, right. כל די טיש. דאס איז א געהעריגע וועג בעצם. יא, depends, depends how און וויאזוי אזוי מ'מאכט עס, depends, ס'איז דא אסאך, אויב מ'מאכט עס פון אזוי איז אפשר אביסל אנדערש, אבער ס'איז דא אסאך וואס זיי ברענגען, ס'איז א אנדערע מין טיש, אביסל העכער sometimes, right, so they bring, sometimes איז אזא folding, sometimes מאכט פון א האלץ, מ'לייגט א האלץ, צוויי העלצער, that stands, and then they put on a huge thing, and then they go this thing around and around. קיצור, אויב ס'איז געמאכט אזוי מוזטו מאכן פארקערט. שוין, אבער דאס האלט, דאס האלט די טז, אז אויב ס'איז דא פיר ווענט איז איז דא אייביג איסור. ויש מאחרונים שמצאתן להקל כש בהשולחן להניח עליו מדפן למעלה צו לייגן די טיש פון אויבן, אפילו כשיש לו ארבע מחיצות מכל צד אפילו ווען ס'האט פיר ווענט, דמסתמא אינו צריך לאויר שתחתיו געווענליך איך דארף נישט די לופט פון די אונטער דעם, אם לא שדרכו להשתמש שם, אויב נאר אויב מיין דרך איז זיך באנוצן מיט דעם, אך לשון השולחן ערוך שכתוב וכן רגלי השולחן, משמע דבשולחן היו מחיצות היו גם כן אסור להחמיר. איז like we said, ס'איז איך פארשטיי נישט הונדערט פראצענט די סברה פארוואס הייסט אז איך נוץ נישט די לופט אונטער די טיש, דאס אז איך באנוץ זיך איך לייג מיין פיס דארט זעט זיך אויס פשוט סך הכל א מציאות איך דארף קענען זיצן, אבער ס'דא א הערה האב איך געהאט געזען א ספר, איינער געשריבן א ספר דווקא אויף אויף בונה סויסה מיט אויל, ער טענה'ט אז מענטשן וואס האבן let's say dining room chairs right, אפילו קען זיין אין די אין די אין די אדער דא, יעדער לייגט אריין זיין די בענקל push טו אריין אונטער, אין אנדערע ווערטער די מ'נוצט זיך יא מיט אונטער די טיש כדי צו קענען באהאלטן האלב פון די בענקל, זיין מסודר whatever די סברה איז אבער you're using it, is that called using? אפשר איז וועגן דעם אויב א מענטש אונז האבן אלע טישן זענען גרייט און א folding טיש so most times not א שאלה אבער אויב א מענטש נוצט א טיש וואס איז צוזאמגעלייגט פון שטיקלעך עסטו יא האבן אייביג די שאלות אז אפשר גייט עס דארפסטו אייביג דן זיין אז אפשר דארפסטו צוקומען צו די היתר פון למעלה למטה וואס הייסט ערשט דארפסטו בויען לייגן די ערשטע חלק און נאכדעם די אונטערשטע חלק. ועל כן נכון בוודאי לחוש דברי הטז לאחוז הדף באוויר ויכניס תחתיו הרגליים, try to do אזוי ווי די טז זאגט און משמע דברי הפרי מגדים דכל זה דווקא שמטלטל רגליים ממקום למקום דווקא די ריקסט די פיס דאס הייסט די ווענט ריקסטו כדי להניח עליהם הדף מלמעלה דאז נחשב כשמעמידין לצורך זה כאילו התחיל בעשיית האוהל אבל אם עמדו במקום אחד אויב די ווענט שטייט שוין פון דא פריער אפילו הטז מותר להניח עליהם הדף אף שהרגליים אף שלרגליים יש להם מחיצות מכל צד, כמו שכתבנו לעיל בסעיף קטן י ז ובסעיף קטן י ח גבי מיטה. דאס בעצם האט ער שוין געשריבען דאס, אז אויב די ווענט איז שוין דא פארדעם, און איך ברענג יעצט א דאך, דעמאלס אפילו איך באנוץ זיך מיט אונטער דעם, איז נישט קיין פראבלעם, דארף איך נישט מאכן ערשט פון אויבן, ווייל ס'ליגט שוין דא, איז נישט קיין איסור. נאר ווען איך ברענג ווענט, דעמאלס דארפסטו מאכן פארקערט, ערשט די top נאכדעם די bottom. אויב די ווענט איז שוין דא, איז שוין דא א היתר. מטה בכל גוונא געשטאנען דא אזוי, א מענטש האט פיס, אז א מענטש האט פיס, נישט קיין וואנט, א מענטש האט נאר פיס פון א פון א טיש, right, דער איז נאו, דער איז only דא, ס'איז נישט דא קיין ווענט, איז דער דין איז געשטאנען דא מטה בכל גוונא איז מטה אפילו נישט פארקערט, סאו דארפסט נישט מאכן פארקערט, קענסט געהעריג מאכן ערשט די פיס און נאכדעם די top. די רגלי המיטות והשולחנות שלנו אין להם מחיצות, ונראה דכל זה דווקא כשהוא רפוי, אבל אם הדף שעל השולחן אויב, ס'דווקא אויב ס'איז נישט שטארק אריינגעזעצט איינס אין צווייטן, אבער אויב די דף, ס'הייסט די אויבערשטע חלק פון די טיש שעל השולחן, מהודק ותקוע בחוזק, כמו שמצוי בכמה שלחנות עשוי משום בנין, ואפילו מעתה אינו תוקע בחוזק, אפילו יעצט מאכט ער עס נישט שטארק, ווייל ער וויל נישט עובר זיין, אבער אם דרכו תמיד להיות מהודק, אויב usually מאכט מען עס שטארק, ותוקע בחוזק, גם גם כן יש לזהר בזה, ווייל כ'האב מורא גייסט עס מאכן שטארק, אפילו יעצט מאכסט עס נישט שטארק, איז דא א חשש. וכמו לענין אריכות המיטה אם עשוי לחבר עם הרגליים בחוזק, מבאר הכל בסימן שי ג סעיף ו, לענין מיטה של ברקים עיין שם. אז אויב געווענליך מאכט מען עס שטארק איז דא א פראבלעם. און בעצם דא ברענגט ער נישט די ברענגט ער נישט בכלל אז ס'איז דא א רשבא. אין ביאור הלכה ברענגט ער אז ס'איז דא א שיטת הרשבא און אסאך אנדערע, און וואס די שיטת הרשבא איז אז אפילו ווען ס'האט נאר פיס, ס'האט נישט קיין עכטע וואנט anything not even two, זאל מען מחמיר זיין זאל מען מחמיר זיין און לכתחילה מאכן יא למעלה למטה. און משנה ברורה ברענגט עס נישט, און ביאור הלכה יא, so דאס איז א אלטע שאלה אויף אזעלכע מין זאכן, ער זאגט ניטאמאל קוק אריין דארט. ווען ער ברענגט עס ביאור הלכה, אבער משנה ברורה ברענגט ער נישט פשט הלכה האט ער זיכער נישט געהאלטן אזוי, און מחבר האט נישט געהאלטן ווי דעם שיטה אויך נישט, אז אויב ס'האט פיס, ס'האט נישט קיין שום וואנט, דארפסט נישט מאכן פארקערט אפילו באנוצט זיך אונטער דעם. אבער אין ביאור הלכה יא, כאילו אין פשטות מין זיי זיכער אז א ערליכע איד זאל מחמיר זיין אויף דעם, לכתחילה, אויב ער קען, זאל מאכן פארקערט. יא, אבער די נוצן איז א שוואכע נוצן בעצם. מסכים, that's די סברה. באט ס'דא א רשבא און נאך אנדערע ראשונים וואס ער זאגט ביאור הלכה האלט מ'זאל מחמיר זיין לכתחילה פאר זיי. it's good to know, if a guy, if a guy remembers, a guy האט געלערנט און a guy געדענקט, איז אזוי איז די דין אויב ער קען. ד. בעצם ד איז א חזרה וואס מ'האט שוין געלערנט, אז די זאך איז אזוי אז אויב א מענטש איז נוגע let's say א מענטש האט high risers אדער אלע מיני בעטן וואס מענטשן האבן, בעטן אין camps אדער אזעלכע זאכן פאר קליינע קינדער, let's say א מענטש וויל אראפלייגן א בעט. יא, איז ווען דו לייגסט נאכדעם די mattress on top, מאכסטו אפשר א א אוהל. so ווענדט זיך. אויב, most of our beds איז נישט דא אסאך די שאלה, אבער אסאך איז יא. די וואס האבן יא איז פשט let's say high rise רעדט נישט זיין די שאלה, פארוואס? ווייל אזוי האט מען שוין געהאט געזען די דין, ס'איז דא אסאך אייזערנע שטריק, און די לאך, די לאך איז סאך נענטער ווי 3 טפחים, איז דא א חידוש א דין פון לבוד, אז ס'הייסט אזוי ווי ס'איז כאילו ס'איז דא א דאך. so אזא מין high rise אין למעשה וועט נישט זיין די שאלה, אבער ס'איז דא בעטן וואס האבן העלצער. אין ישיבה I remember I had such a bed, it's like three העלצער. Right? And let's say the guy takes off the wood from the top, and you have to put on the wood now. עס נישט מעגן דאס טון. עס מוזן, הא? Push off the floor. יא, מען קען אבער מאכן למעלה למטה. דאס הייסט מאכסט ערשט, א מענטש קומט האלט די האלץ פון אויבן, לייגסט אונטער די זאך, נאכדעם לייגסט עס אראפ. That's what you gotta do. So דאס איז די. Question, דו האסט נאר דריי העלצער וואס run across, הייסט עס בכלל א דאך? Right, so דאס איז די שאלה. לייגסט אראפ א דאך אויף דעם. איך מעג נאכדעם לייגן די מאטראץ אדער די האלץ whichever וואס דו לייגסט on top. Right. דאס אדער א sheet whatever anybody does. So זאך איז אזוי, אויב ס'איז דא צוויי דינים וואס וועט זיין מותר, אדער אויב ס'איז דא אין איין פלאץ, א פלאץ ווי ס'איז דא לבוד, ס'הייסט ס'איז דא די שטריק וואס איז מער ווייניגער ווי 3 טפחים, אדער איינע פון די העלצער איז א טפח, sometimes קען זיין א האלץ א טפח, if it's as big as א טפח, איז דא א חידוש אז עס הייסט אז איך האב שוין א טפח, איך האב שוין איין אוהל, אפילו נאר א טפח, און מען האט געלערנט די דין איז אז אויב ס'איז שוין דא מעג מען צולייגן, דאס איז א גרויסע היתר. איינמאל ביי אוהל עראי וואס מען רעדט דא א גאנצע צייט איז, נישט קיין עכטע ער מאכט א ער בויט א זאך, איז ווען ס'איז שוין דא איין טפח פון אוהל מעג מען צולייגן אוהל. Okay, זאגט די הייליגע מחבר, מיטה שהיא מסורגת, מסורגת, פירוש נארגת בחבלים, ס'דא שטריק, אם יש בין חבל לחבל 3 טפחים, אסור לפרוס עליה סדין, מעג מען שוין לייגן אויף דעם א sheet, משום דעביד אוהלא מאכט אויף דעם א אוהל, וכן אסור לסלק הבגד התחתון מעליה, טארסט נישט אראפנעמען, דאס הייסט דו ווילסט רוקן דעם בעט, און דו גייסט אראפנעמען די mattress, די same problem, because you making now סותר פון אוהל, דהא קא סתר אהלא, ואם היה עליה כר או כסף, או בגד פרוס מערב שבת, כשיעור טפח, אויב דו האסט any, אפילו א קישן, א anything וואס ליגט אויף דעם, ממילא ווי די פלאץ ווי עס איז געווען די קישן, איז דארט געווען שוין א א אוהל, א טפח אין שבת, כשיעור טפח, איז מותר לפרוס בשבת, על כל המיטה מעג איך שוין לייגן אויף די גאנצע בעט. זאגט די משנה ברורה, כ"ד, מיטה שהיא, לפי המביא לעיל בסעיף ג', על כרחך מיירי הכי שיש לה מחיצות המגיעות לארץ, מוז זיין מען רעדט דא אז ס'איז דא א מחיצה וואס קומט צו די ערד, אבל מיטה שלנו מותר בכל גוונא, זאגט ער, ווייטער ס'וועט נישט אריינגיין אין אונזער אין אונזער בעט, אויב אונזער בעט האט נאר usually אין די חדר אדער אין camps, usually די בעטן האבן נישט קיין גאנצע וואנט, but ס'ווענדט זיך אויב יא, let's say cribs האבן, אבער ס'דא די זאך פון די קליינע baby bed, איך האב א קליינע baby bed, איך קען זיין איך מיין דארט האט עס נישט, ס'דא צוויי ווענט אדער ס'דא העלצער אויף איין זייט וואס מאכט עס גענוג close דאס מאכט עס אויכעט פאר א וואנט, קיצור אויב ס'איז דא ווענט פון צוויי זייטן דעמאלטס איז דא די דין, אבער דארף דווקא דעמאלטס דארף מאכן פארקערט, אדער like we said אז איינער וואס איז מחמיר אזוי ווי די רשב"א פריער אז אפילו ס'איז נאר דא פיס לייגט ער למעלה למטה וועט ער אויך האבן די זאך אפילו ס'איז נישט דא קיין ווענט, איז דאס נאכאמאל ברענגט ער נישט דעם רשב"א, כאפסט? A few times, a lot of times. א pack and play איז easier, דאס איז די next סעיף, okay remember. יא but it could be, it could be by cribs, a lot of foldable cribs, right? The thing is inside and you open it up and ס'ווערט א דאך. און דארט איז דא, דארט הייסט קען זיין ס'דא ווענט אפילו, ווייל דארט די זייט. ווי? Right, so בעצם איז easier. Right. For some reason, זעהט אויס זייער זייער שרעקעדיג pack and plays, אבער ס'איז מותר. נישט קיין שאלה. א portable crib, these cribs are worse could be, because דאן איז שוין דא עפעס אונטער דעם. People keep stuff. יא, מסכים. יא. pack and play גייט זיין בעצם סעיף היי. So let's get to one more second. 3 טפחים, אז אויב ס'איז דא דריי, ווייניגער ווי, אויב ס'איז דא מער ווי 3 טפחים איז א פראבלעם. דאי לאו הכי, אמרינן לבוד, וכסתו מעיקרא דמיא, כנ"ל בסעיף בית. ועיין שם במשנה ברורה, דאפילו אם רק במקום אחד היה פחות מ-3 טפחים, גם כן סייג, אפילו איין פלאץ איז דא ווייניגער ווי דריי איז שוין גענוג. איז דא א חזון איש, ער איז מחמיר אז דארף, אז אויב לאמיר זאגן ס'איז דא איין קליינע פלאץ, לאמיר זאגן איך האב אזא גרויסע טיש, איך האב געמאכט נאר איין קליינע פלאץ דא א טפח, קענסטו דא צוענדיגן, אבער קענסט נישט דא צוענדיגן. ער האלט נאר עס דארף אדורכגיין די גאנצע חלק, דעמאלטס קענסטו צוענדיגן די גאנצע חלק. אזא חומרא, אבער משנה ברורה נעמט עס נישט, האלט נישט אזוי און אסאך האלטן נישט מיט דעם חידוש, א גרויסע חומרא, very big חומרא. אם היה, איז געשטאנען דא אז אויב ס'איז געווען א א קישן ערב שבת גם זה הטעם משום דמותר להוסיף על אוהל עראי בשבת. Okay. נו דא א נייע דין. דאס הייסט כיסוי וטרסקל. כיסוי וטרסקל מיינט א מענטש האט let's say א folding chair, okay? און א folding chair רעדט ער אפילו let's say ס'איז דא אפילו let's say א folding chair וואס ס'קומט אראפ אזא קליינע וואנט let's say. אזוי זעט אויס ווי מ'רעדט. So what you, א folding chair קען אמאל מ'קען לייגן זאכן אונטער די בענקל, right? קען איך אויפמאכן די בענקל איז מען נאך עובר אויף אוהל אדער סותר אזא מין זאך? שטייט אזוי, כיסוי עשוי פרקים, וכשרוצים לישב עליו פותחין אותו והעור נפתח און די עור, ס'איז געווען א די seat was like made out of א שטיקל הויט, עור, and it open up. ס'איז like like א beach chair type of זאך, כ'ווייס. אזוי ווי די wheelchairs. אה יא, ממש אזוי יא. יא. יא אזוי ווי די wheelchairs, אזוי ווי די באנס. וואס איז די מציאות נאכאמאל צו זאגן so מאכט מען אויף מ'קען נישט אריינלייגן מער? That's what you're saying? ניין, ווען מ'מאכט עס אויף ווערט די. Like א folding chair כמעט מער ווייניגער. Like א, like he's right, like א ענדליך like like א like א wheelchair. But די חידוש איז אפילו עס האט א שטיקל ווענט. מיין נפקא מינה? נאכאמאל, רוב folding chairs גייט עס אז די די bottom part געט א fold צו דעם, צו די וואנט, צו די back. מאכסט עס אויף האסטו אוהל, אדער א wheelchair ווי ארי זאגט, but it doesn't make a difference. Right. I'm just adding איין זאך אז לכתחילה רעדט מען דא אז די real שאלה איז ווען ס'איז דא א שטיקל וואנט, right? 'Cause וואלט מען געזען, right. אדער ניין, under it, under it. Because if not איז דא זייער א שוואכע דין אז מען בכלל אז ס'איז א אוהל בכלל. ער רעדט, ער וויל זאגן אז ס'איז יא אוהל אפילו עס זענען זיין מותר, דאס גייט שטיין דא. די חידוש דא אז ס'איז מותר, פארוואס? כמעט נישט. יא, אבער ס'איז נוגע פאר אנדערע זאכן וואס איז ענדליך ווי דעם. Right. Right. אזוי גייט, אזוי גייט ער אויסשמועסן. So וואס די היתר? די היתר איז דא, אזוי ווי מ'האט שוין געזען אפאר מאל ביי בונה מצוות א גאנצע צייט די זאך. אז עפעס וואס איז כאילו צאמגעלייגט שוין, און דארפסט עס אויפמאכן צומאכן, איז ווען דו מאכסט עס אויף אדער מאכסט עס צו, זעט עס נישט אויס ווי דו מאכסט נישט גארנישט, טוסט עכט גארנישט, ווייל ס'איז שוין אזוי, ס'איז, אפילו ווען ס'איז פארמאכט, קוק איך עס אן אזוי ווי ס'איז אפן. ווייל it's connected, it's like on a hinge, okay? So here we gonna have די שאלה, בעצם וואס איז מיט א מיט א umbrella? בעצם I didn't learn this ביאור הלכה yet again, בעצם ס'איז דא א ביאור הלכה סוף next עמוד, ער רעדט דא די לעצטע שטייט טפח שטייט אומברעלא, איז א פאראסאל, דאס איז מער ווייניגער וואס מ'רעדט דארט, ער ברענגט די נודע ביהודה, but ס'קומט אריין דא, so אפשר געווען א שמועס out here, let's first finish וואס שטייט דא, מיר זעהן. איז דא א היתר דא אז דו מאכסט אויף מאכט צו ממילא איז עס מותר. כיסוי עשוי של פרקים וכשרוצים לישב עליהן פותחין אותו והעור נפתח וכשמסירין אותו סוגרין אותו והעור נכפל און די עור פארמאכט זיך איז מותר לפותחו לכתחילה מעג מען דאס גיין אויפמאכן אין שבת. מותר, זאגט די משנה ברורה כ"ז, פארוואס איז דאס מותר? דהא עביד וקאי מבעוד יום, דאס הייסט אזוי ווי ס'איז שוין דא אזוי פון בייטאג, אלא שפשטו ומיישבו כדי ליישב, ווייל ער מאכט עס נאר אויף כדי צו קענען זיצן, מאי טעמא שרי להעמיד החופה ולסלקה, מעג מען אויפמאכן א חופה, זיי מען א מענטש האט א חופה אויף פיר שטאנגען, און ער גייט אויפמאכן די חופה, מעגסטו, פארוואס? ווייל ס'איז עביד וקאי, ס'איז אזוי ווי כאילו ס'איז אפן. והוא הדין הדף הקבוע בכותל שבבית הכנסת, א מענטש האט אזא שטענדער, right, וואס ער מאכט עס אויף אין די וואנט, שמניחים עליו ספרים, מעג מען עס אויפמאכן, פארוואס? ווייל it's like it's open even when it's closed, מי בדף בלאו הכי שרי, ס'איז anyways מותר די שטענדער וואס איז דא אויף די וואנט, דהא אין כוונתו במה שפושט הדף לשם אוהל, ואם כן אין עליו שם אוהל הרי כיוון שהיא בלא מחיצות. Let's do one more שטיקל און let's come back to this חופה. Right. פארוואס א סתירה? ס'דא סברות ביי די וואנט, ביי די שטענדער פון די וואנט, אדער די סברה איז ווייל ס'איז געמאכט אויפצומאכן צוצומאכן, so איך קוק עס נישט אן ווי ס'איז ווי דו מאכסט עפעס אויף, ס'איז אזוי ווי ס'איז שוין אויפגעמאכט פארדעם. צווייט כל זאגט ער you don't use anyways under anything וואס ליגט אונטער דעם. שמואל אנקא בנוסח זאגט עפעס א גרויסע חידוש די בעיקער בעצם קענסטו דאס אייביג זאגן ביי any בעקל בעצם אז די בעיקל וואס מ'האט גערעדט פון פריער וואס האט ווענט אויף די זייט Right, so that's א. ניין, ווייל דארט רעדט מען פשוט אז מען נוצט עפעס דארט, ווי let's say שיך אונטער א בעט, עפעס א קליינע, עפעס א קליינע זאך, יא. לכתחילה, וואס איז געשטאנען דא לכתחילה? לכתחילה איז געשטאנען דא, מעג מען לכתחילה אויפמאכן, ומיטות של ברזל שלנו עשויות מכפלות וסמוכות לכותל, אונזער בעט וואס איז אייזן, דאס הייסט, ס'איז מיין טאטע געהאט אזוי אין זיין ספרים שטוב, זיין אלטע הויז, האט ער געהאט א בעט, זיי האבן אריינגעלייגט א בעט, וואס איז געווען, האסט געהאט אויפגעמאכט א שאפע, איך האב, was like a bed that went up like this. I saw it in New Hampshire, one of his cottages. יא, אה, so they have a lot of, they want a safe place, but they want to, so ער געהאט אזא, אראפגעשלעפט מיט א שטריק, אזא what's called, ס'איז אראפגעקומען א נארמאלע בעט. ס'איז געווען א נארמאלע בעט דארט. איז ער רעדט פון א ענדליכע מין זאך, דאס מעג מען אראפשלעפן אדער נישט? אם מותר לפושטן בשבת, עיין ביאור הלכה. וואס איז ביאור הלכה? He goes back and forth, he is not so happy, ווייל ער טענה'ט אז וואס איז זיין פראבלעם? ער האט א פראבלעם אז ס'איז דא א פראבלעם פון טירחה, to set it up איז טירחה, and then he has נאך א פראבלעם אז, I forgot already. כ'האב פארגעסן די סברות. בקיצור, די I remember איין זאך, ער בלייבט לכתחילה אז דאס איז א שטיקל פראבלעם אלס טירחה, און נוגע פאר אונז איז אז אונזער בעטן, even folding beds, all these type of beds, it's made much better today, and we don't have this problem פון טירחה און ס'זעהט אויס ווי די ארבעט איז שווער, נישט דא די די מינע שאלות וואס איז דא, so ס'. אלע זאכן צינדן א light עפעס פאר איז די דחול. איז די דחול sometimes האט האט צו טון מיט א בליק פון א כ'ווייס א שווערע דערהער sometimes. No, נישט קיין טירחה. We'll leave it for a different time, נישט אזוי פשוט וואס מ'איז עובר. לויט חזון איש ביסטו עובר אויף בונה, א נייע זאך, בונה. The old lights, the old lights, the new lights, these, these, what's it called? LED. Depends, די קען מען קען, we'll talk about it some different time, let's first finish, let's don't keep די חברה up here, we'll talk about after the second after שיעור, let's just talk a second for this for די פאר די פאר די חופה, okay? דא שטייט, משנה ברורה לערנט די סברא אין די חופה איז, אז די חופה איז עביד וקאי, right? איך וויל מאכן הכנסת ספר תורה, די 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 beams אהער, איך קען עס אויפמאכן, same היתר ווי כיסוי וטרסקל, איז that true? אונז האבן געלערנט אז אויב דו נוצט עס פאר shelter, okay, להגן, לשמש, אדער פאר די אדער פאר רעגן, real דאך, איז דאס אסור אפילו אן קיין שום וואנט, איז דאס א היתר פון כיסוי וטרסקל, איז לויט לכאורה די משנה ברורה, משנה ברורה זאגט אז יא, ס'איז עביד וקאי, עס איז אזוי ווי עס איז געמאכט איז מותר, די נודע ביהודה מיט אסאך אנדערע גדולי, אסאך גדולי הדור, זיי האבן געהאלטן ניין, ס'איז דא אנדערע וועגן גאנץ, זיי האבן געהאלטן אז א חופה וואס מ'רעדט דא איז א חופה וואס איז געמאכט לכבוד, א חופה פאר א חופה, ווען דו שטייסט אונטער די חופה דאס איז נישט קיין made for shelter, it's not made for rain, ווען דו מאכסט הכנסת ספר תורה איז געמאכט פאר כבוד, ממילא איז דא א נייע ווארט האלטן זיי דא, כבוד, כבוד, לכבוד, okay, you מכבד somebody, you מכבד די תורה, you מכבד די מצב, so ממילא האלטן זיי אז ס'דא א היתר פאר א חופה, אז דאס איז א מגן אברהם וואס זאגט עס, אבער דער מגן אברהם דאס איז א אנדערע סברה, נאר ווייל ס'איז געמאכט פאר כבוד, דארט האסטו די היתר פון כיסוי וטרסקל, אז ס'איז עביד וקאי ס'איז געמאכט צו כאילו ס'איז געמאכט. און נפקא מינה העט זיין ביי כמה זאכן, וואס העט זיין let's say ביי א, וואס העט זיין געוויסע זאכן וואס דו נוצט יא פאר, it's made, let's say you have a folding tent, העט זיין מותר? לויט די משנה ברורה יא! ווייל ס'איז געמאכט, just open it up, who cares, it's a folding thing, just a pop up, איך ווייס וואס. אה, that's what I'm saying, אויב די משנה ברורה האט נישט געזאגט כבוד, משנה ברורה האט געזאגט ווייל ס'איז געמאכט געווארן דא צו זיין, איז דא אסאך לערנען אז אזוי האט די משנה ברורה געהאלטן אז ס'איז געמאכט פאר געהעריגע דאך, right? און אסאך אנדערע לערנען זיכער אזוי קלאר, אפילו ס'איז א געהעריגע דאך איז דא א היתר ווייל ס'איז עביד וקאי, ס'איז דא די כיסוי וטרסקל let's call it, like א כיסוי וטרסקל, even if you gonna use it. אזוי האלטן זיי, יא, אבער די נודע ביהודה האלט נישט אזוי, נודע ביהודה האלט נאר ביי חופה, די סברה פון חופה איז ווייל ס'איז לשם כבוד, איז נאר ווייל ס'איז לכבוד איז דא די היתר. נפקא מינה איז זיין א פאל ווי די נוצט עס יא פאר דעם, להגן. ער האלט עס איז דא א היתר, ער האלט דא איז נישט דא די היתר, ווען די נוצט עס עכט פאר א עכט להגן איז דער'ס no היתר. Right? And so let's say what's gonna be with with מיט א מיט א מיט א umbrella? Okay? וואס איז א umbrella? לויט די משנה ברורה וואלט אפשר געווען גוט, און לויט אים איז זיכער נישט גוט ווייל ס'איז א עכטע עכטע אוהל, ס'איז אוהל להגן פאר די זון פאר די רעגן, you go to China they use it even אין די ווען ס'איז דא זון, so ס'איז געמאכט עכט פאר דעם, איז דעמאלטס וועט זיין זיכער א פראבלעם, די פראבלעם איז נאר די נודע ביהודה האט א עכטע פראבלעם ווייל ס'איז דא א רמ"א, א קלארע רמ"א אין תרכ"ו, וואס דארט שטייט אין הלכות סוכה אז א מענטש האט די א שלאק let's say דאס קומט אראפ פון א דאך איז מותר, וואטס די היתר דארט? איז דער וואס לערנט let's call די משנה ברורה זאגט פשוט because it's א כיסוי וטרסקל it's open and close it's open and close it's like it's made before שבת, אבער נודע ביהודה וואס די טענות אז אויב ס'איז געמאכט צו אפצוהיטן וואס וועט ער ענטפערן מוז ער he has to come up with a תירוץ. So זיי ער קומט אויף מיט א תירוץ איז אז ס'איז נישט קענסט נישט צוגלייכן עפעס וואס רוקט זיך אדער עפעס וואס רוקט זיך נישט. Umbrella טענה'ט ער איז א אוהל וואס רוקט זיך, ממילא קוקט מען עס נישט אן ווי ס'איז געמאכט. אזוי טענה'ט ער, ווען ס'איז געמאכט עכט להגן איז נאר דא א תירוץ אז דו האסט א פעסטן הויז, א פעסטע זאך, ווי ס'קומט אראפ עפעס א זאך פון דעם, קוק איך עס אן ווי ס'איז דארט. But umbrella וועט זיין סאך ערגער, ער זאגט, איך מיך, איך האב מוחה געווען ברבים, didn't let nobody use it, און ער האלט אז ס'איז ממש א ספק דאורייתא ממש, he has other ספיקות וואס ער לייגט צו, אבער דאס איז his עיקר סברה. יא, און בעצם אפילו די וואס האלטן די ערשטע ת, האלט די ערשטע וועג איז דא אסאך, און נתפשט דברים בכלל ישראל קיינער מאכט נישט אויף קיין שירעם, even if it's open before שבת you don't use it, and the reason is they wanna put reasons, you have to look אין די פתחי תשובות, everybody is gonna say קליינע reasons פארוואס, but you should just know that ס'איז נישט קלאר אזא שטארקע איסור ווי אוהל, ס'איז could be אנדערע, ס'זעט נישט אויס גוט, מענטשן קוקן עס אן ווי א דבר חול, ס'דא מער פלעצער אלטע ספרים וואס האבן געשריבן מ'האט מורא געהאט because usually used to make it different way, מ'האט געדארפט צובינדן שטריקן, די שמירת שבת כחסר זאגט אז ס'זעט אויס ווי א ווי א מכה בפטיש מיין איך, different type of סברות, אבער נישט אוהל, זייער ווייט פון אוהל sometimes. So למעשה איז וואס איז זיין, א מענטש האט let's say, וואס איז נוגע, א מענטש האט let's say א nice טיש, okay, וואס אויף דעם האט ער א ריזיגע שירעם, people have it in front of their pools or whatever, אויב ס'איז connected צו די ערד, okay, אויב ס'איז קביע ממש, מיין איך אז דאס איז דבר פשוט אז יעדער איינער איז מסכים אז ס'איז מותר, אזוי מיין איך, אפילו נודע ביהודה, עס איז נישט אנדערש ווי די פון די דאך. איף סאמבאדי העז א רימאוועבל וואן, okay, ווייס איך you're going into ספיקות over here, I don't know exactly what the what's it called, but if it's א אזא מין וואס איז קביע אז ס'בלייבט דארט, איך מיין אז יעדער וואלט מסכים געווען אז ס'איז מותר. סתם א שאלה, typically they have a big piece of cement at the bottom, is that enough to be considered מכוון לקרקע כאילו? I don't know, ס'ווענדט זיך אויב ס'רוקט זיך נישט, דאס פשטות די זאך אזוי ווי ער טענה'ט. A lot of them are just a piece of א שווערע אייזן. אויב ס'רוקט זיך ווייס איך נישט, אויב ס'איז real connected for sure, that's what I'm saying. אז מ'קען נישט, יא. איך הער. Okay, איך מיין אז דאס איז מער ווייניגער די זאך, און בעצם די carriage, we spoke already אביסל, but carriage האט אויך צוטון ענליך מיט דעם, ענליך מיט די זאך. Okay, thank you so much, א גרויסע שכוח, א פרייליכע זיסע גוטע נאכט.